Góðan daginn, herru, þá byrjuðu daginn í dag Ég komin hér fyrir utan Vís Og ég þarf aðeins að laupa þar inn Og á nokkra aðra staði, þannig að ég ætla að taka ykkur með Ég ætla að byrjaðu að laupa inn og svo sjáumstu við á næsta Þá erum komin í Eskimo Og ég þarf að fara að tónga og tala við ykkur að Hörðu, þá erum búin að fara í Eskimo og þetta basically Eskimo travel og var í smá spjalli þar Já, núna ég að fara í vöruhús Herbalife, að fara að ná í vörur þannig að það búið að vera ótrúlega langur dagur, mikið stús mikið stús svo fer ég heim og klukkan fjögur eftir klukkutíma fer ég í Baltasar sem ókvæslega gaman, ég hlakka til að ná í stráki Hérðu, þá erum við komin hjá vöruhúsi Herbalife, að fara að ná í vörur og já, ef þú hefur áhuga á því að bæta morgumatinn, endilega henda með línu Hérðu, þá ég búinn á við vörurnar og ég ætla að sýna ykkur vörurnar Þetta bæði fyrir mig og Anitu og fyrir kunna líka og þetta basically PTM sem protein drink mix við köllum alltaf PTM svo eru við með næringu þetta eru sem sagt hérna eru kökubragð og þetta hinberja og bláberjabragð þessi hérna hann flokkast sem sagt í vörulistanum hann flokkaður sem hérna hvað heitir þetta, vegan og ég man bara eftir fyrst þegar þetta kom hvað mér leist ekkert á þetta þetta var vegan og þetta var væmið og þetta var mjög þreytikennt núna það basically orðið þannig að þetta uppáhaldsbragðið hjá mér og Anitu og hann ferskur, hann góður hann bara æðislegur og það geggjað að blanda, við blöndum alltaf sem sagt, PTM til að fá próteinið og næringuna blönduðu alltaf með berjum og klaka í mixer og búin til boost úr því og svo erum við með aloe vera drikkin sem þetta hérna sem þú setur bara tvö skúb sem sagt við oftast í tappanum opnum hann í tappanum og gerum við bara eitt lítið gat bara með penna eða hníf bara svona lítið gat og kristum tvisvar í vasklas og basically þegar okkur langar í hérna geðum mikið nammi og bara getum ekki hægt að hugsa bara okkur langar í súkulaði, okkur langar í nammi að taka staup af þessu og bara skvettir í tappan og tekur staup eftir svona tvær mínútu þá löngurinn farin fáranlegt að segja þetta en þetta svínvirkar og við gerum þetta mjög oft já og svo það þetta proteinbar og við notum það basically fyrir svona millimál eða ef okkur döðlangar í nammi og hérna við erum ekki nálægt hérna mangoðinu aloe vera drengnum þá fáum okkur eitt stykkja því og þetta eru þetta proteinstöng og ógislega góð og að setja einu svona stöng á disk og inn í örbyggjófn og hita hana og borða það þannig það bara geðvegt það ógislega gott ég ætla að gera það í kem heim já þetta svona basically það sem hérna ég var að ná í núna ég ætla að drulla mér heim eftir klukkutíma ok, eftir 40 mínútur þá fæ ég að ná í stráki minn What the fuck?
Það eru bara herþóttur hérna. Hvað gerast? Herra, það komið nýr dagur, byrðist afsökunar á því, ég upplóta ekkert helgina, en svona þetta bara. Svona þetta bara, helgina, senastu tvo daga, já, ég man ekki hvernig upplótaði senast, en ég í Keflavík, að leiðin aftur í bæin, við vorum að skutla þrem útlendingum, sem sagt, upp á flugvöll sem voru hjá okkur og skulum halda áfram með videoblokkið. Herra, þá erum við komin í Reykjavík, klukkan núna detti 7:30 og við vitum ekki alveg, Anita í baby shower með hjá vinkonu sinni og Baltasar fékk sársauka í eyrað og hann búin að vera með smá kvef og við ætlum að láta tjekka á eyranu út að hann alltaf að benda á eyrað og heldur svona utan á það. Ég vona að sé allt í lagi en kemur ljós og ég þarf að segja ykkur stóra fréttir. Ef þið að fylgja mér á Facebook eða búin að taka eftir því að þetta logo það hérna kjöldi lagi já, þetta hérna logo það komi fyrir það sem sagt nýtt logo af njótu lífsins það mjög stóra hlutur að gerast mér langar ógæslega að segja ykkur allt og sýna ykkur allt sem í gangi Baltasar sagði ekki allt í lagi eira sko hérna, ég ætla að henda mér inn Þegar þá erum við búin, það ekkert að sem betur fer og hann bara fullkomin engin það ekkert í lungunum, ekkert í eyrunum, ekkert í hálsinum það ekkert að honum það bara svona en maður vill ekki taka sjensinn á svona litlum dýrum Nú ætlum við að fara ná í Anitu og fara að koma okkur heim Já, Ronja með okkur líka það var mjög fyndið, hún eiginlega bara þegar við vorum að fara út í bíl þá hleypur hún út og hoppar inn í bíl og já, hún vildi fá að vera með en hún bara búin að vera þarna hrjótandi Nú ætla ég að setja í kosmósið Nú þetta við búin og Anita ennþá í baby shower þá ég að keyra og að rúnda Ég ætla að setja í kosmósið einhver tíman mun ég eignast Jaguar Því að þetta ógæðislega fallegu bíl sko. Úff, einhver tíman mun ég egna svona bíl Ég verið gæðið til að prófa svona bíl Keira Ég er búin að vera svona gluggaperri Ég fór, þú veist, búin að vera á glugganum bara eitthvað Ó, hvað flottur einan maður Ó, shit, sko En þetta er virkilega fallegu bíl Þetta bara rugl Þetta trublað Úff, einhver tíman vitið til, einhver tíman mun ég egnast svona bíl Setið ruslið Já Töluður og hérna Hvað það sem, hérna Já Já Loka Duglegur Herra, við erum komin heim Ég ætla að enda þetta í dag Bara takka þess að vera árið Mundu þú út frábær Þú getur gert allt sem þú vilt Njótu lífsins Mundu eftir því að fara á Instagram og læka njótu lífsins Það basically gerir þú bara attmerkið og skrifar njótu lífsins og þá áttir að finna okkur Ég ætla að enda þetta í dag Þarf ekki Nú Við sjáumst á morgun, takk fyrir mig, bye bye